Atu ka van sak dingmi cu keimah ka hla ṭhiam cu hmun cu timi hla si lai. Zanlei ni nu a phen khawh lo mi ram nuam Zang khuamui zong um ti lonak ram nuam Lungrethei harsa tum ti lo na khuapi Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak pek in aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Pakhat le khat dohral um ti lonak hmun harsat buainak chungin zalennak ram khat le khat thinlung liam um ti lonak cu aw cu hmun cu kei ca Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak tein Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmu te tik cun kan ṭahnak mitthli vialte an hul lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thang ṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak tein aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar. tu sunparnak pe in. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Cu hmun cu kei ca van a rak si. Pathian nih kan zapi te ca thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan karlak te ah zei si zong ah hika ah zohtu vialte hna atu hi Gospel Ministry YouTube ah kan thlah cakhawh cun Gospel Ministry Facebook page ah kan thlah cun Abraham Sang Nawl Facebook page zong ah kan thlah i atu hi minung zili renglo nih nan van zoh le kan i lawm taktak si. I zei si zong ah kan chim bantuk in sa peng hi ani hi inn ah um caan an nei lo cun Kawlram cu line zong a ṭha lo. Atu te hi zeitin dek Bawipa thawng in kan ngol la kan timi kha kan van peh ṭhan le zei si zong ah tuzan cu hika hin saupi kan van peh hna lai i rak kan zoh cio ko. Cu khawh cun thawhlawm peknak ka van tuah tawn. Hi thawhlawm pekmi hi zei ca dah kan tuah ti si ahcun Gospel Ministry nih kan rianṭuannak cu thawngṭha chimnak, thawngṭha karhternak kan ti i hika ah Kalaymyo ah Saza Peng te, Saza Thang Hre te, Saza Ṭha Neih Fai te hiti bantuk cun Hakha ah Saza Mang Kam te, cun Saza Mah Siang Chin Ṭial te hiti bantuk khi kan ministry speaker ah kan ṭuanpiaktu an si i anmah nih khan thawngṭha kan chimh peng. Cakhawh cun Khrihfa hla hi tampi kan chuah cu ahcun atu bantuk hin kan hman. Cun conference hna khi kan tuah Hakha hna ah. Cun atu i kan i hmaithlak bikmi pakhat cu ralzaam zohkhenhnak a si i Sangau ah zung kan nei. Kan rianṭuan hawi Reverend Dr. Duh Sang te minung panga paruk nih rianṭuan a kan bawmh. I kale vei ah khin US ah khin committee kan ngei i kan pale pali nih ha fundraising an rak tuah ve. Cuticun kan ṭuanmi si. Cucaah cun atu hi tukum kum 2026 cun zum kan ṭhut tikah thawhlawm peknak te i tuah seh kan ti i thawhlawm peknak kha comment le vei ah khan ka van ṭial lai i a bik in US le Europe pawl kha dollar fang li nga te si zongah nan ti khawh le zakhat hi si zongah thawhlawm zong rak pe cio ding in ka van in sawm hna. Kha kha vial khan sisala biak ku nangmah nih a ṭha bik na ti ning khan caan van la na ko cang kha. Hello siseh ka pa kai lawm. Kei nih ka van hal hmasa cem dingmi cu keimah ka biahalnak le uṭhai biahalnak kha ka van komh la le cheuhra cheukhat kong ah khan hmasa cem ah khan ka van hal la le cheuhra cheukhat hi zeitin dek a si le keimah zong nih hin sia hi cheuhra cheukhat kong a chimnak hi khi fiang hlang tian khin ka ngai lo le atu chan khi cu an kat an kat le ti an duhnak zawn tete paoh khi a full khin post lo in khin an duhnak paoh khan kat le mi cheukhat ca lo bang cun cheuhra cheukhat a pe lo mi ca lo bang cun vitamin C ti phun deng khin si le mah kha kha tuzan ah khan tha tein van in hal ve kha ka duh le cheuhra cheukhat hi atu biakam thar chan ah hin kan pek hi a hau ti maw tahchunhnak phung bantuk hin pek lo ngah lo phun khin tuchan ah khin ho po nih khin an kalpi le mah tikah khin makhi khi te phungphai bantuk phun khin kan duh zong duh lo zong ah a pe ding a pe ding hrimhrim khi maw kan si cu si lo ah a pe lo kho khi te kan si maw mah kha te kha a pakhatnak ah cheuhra cheukhat kong ah van si seh cun a pahnihnak ah khan pek kan pek a si ah khin kan pek a si ahcun kanmah le kan Khrihfabu cio maw kan pek la maw cu si lo si le duhnak hmun poah kan pek kho maw tahchunhnak ah evangelist oh oh si cun pakhatnak hong let ta ka cun Oh van pe lo ko te ka ka ko a kem in kan le te la oh. Oh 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 e le a pahnihnak ah khan kan pek ahcun cheuhra cheukhat hi pek a si ahcun kan duhnak hmun poah ah kan pek kho maw? Kanmah Khrihfabu thengtheng ah maw kan pek khawh? Cu si lo si le evangelist kan uar deuhmi pastor te hna kan pek kho maw? Cu si lo si le cheuhra cheukhat kan pekmi bak khi mission rianṭuannak hna ah khin te a kal kho maw? Ti bantuk te zong kha a pahnihnak ah khan van in hal ka duh. Le a pathumnak o mah pahnih kha van si ko silo cheuhra cheukhat ka cun mah pahnih te kha zaangfahnak tein hong ka let ko ve lo ka duh ko. Siseh ti cheuhra cheukhat peknak kong hi mu khi caan tawite i van fianter zong kha a har ngai. Le zeicahtiah a si tiah kan rak ruah ning kan rak i cawnpiak ning nih khan tam tuk kha kan thinlung kha a ei cang caah le keimah zong nih atu ka chim bantukin uh, khi caan tampi pek lo labang khi cun chim zong ka duh tawn lonak cu mi an buai kho ve. Le pakhatnak kan theih dingmi cu Jesuh Khrih vailam i a thih bak hin kha Jesuh Khrih mi cheu nih cun Mathai ah hin biakam nan tharter cu Mathai ah biakam a thar lo cu Jesuh nih vailam i a thih bak hin a thisen bakin biakam thar a kan serpiak i Khrihfabu kan timi hi lamkaltu ah a dir. Le Mathai te hna khi Khrihfa an si lo cu. Mi zeidah an si? Judah biaknak a zulmi an si. Moses nawlbia a zulmi an si. Le cucaah cun ka chimmi cu cheuhra cheukhat pek a hau lo tiah khoika pulpit le khoika ram hmanh ah ka chim bal lo. Zeicahtiah ka chimmi vialte hi YouTube ah um dih. Amah a belte ka chim bakmi cu hmailei zong i ka chim ṭhan dingmi cu Khrihfabu a dir hnu ah Moses nawlbia ning in ahohmanh nih aana in kha atu na van ka halmi kha mu Khrihfabu a dir hnu ah Moses nawlbia ning in pek lo le chiatserh pek le thluachuah ti bantukin Moses nawlbia ning in ahohmanh nih Khrihfabu a dir hnu ah cheuhra cheukhat Moses nawlbia ning in an peknak hi Baibal ah caang khat zong um lo. A caang cu sim hlah, a deh deh khat zong um lo. Le cucu ka chim bak mi si. Like ka chim bak mi si. Caang khat cu chim hlah, deh khat zong um lo. A um ahcun USA ka chim lio an ka doh tuk caah a um ahcun nan hmuh ahcun a Baibal caang ka khua u law million pakhat kan ṭhenh hna lai tiah ka Facebook page ka rak ṭial bal. Ahohmanh in ka kua kho lai lo. A um lo cu. A si ne ahcun kan pe la maw timi kha a tawinak tein kan leh lai ca mu. Nawlbia ningin na pek ahcun pakhat na buar ahcun a dihlak in buar si hi nawlbia ning cun. Jem nih zeiti nawlbia ning cun pakhat buar ahcun a dihlak buar si. Cucaah Biakam Thar ah hin nawlbia ningin ahohmanh nih Moses nawlbia ningin cheuhra cheukhat an pe bal ti lo. Kha a si ahcun a tuah zei ruan ah kan pek tim te kha tawi tein ka chim lai hi. Le sau deuh i kan chim le bang cu cawnpiaknak chim ko ca mu hngal duhmi nih khan rak kawl ko hna seh law kan chimmi zong a tam pah ko. Le kan van theih dingmi cu pakhatnak kan theih dingmi cu cheuhra cheukhat hi khoika in dah ai thok tiah cun tax in ai thok mi si. Cheuhra cheukhat hi tax no ai thok cu. Le Bible ca i cheuhra cheukhat a pe hmasa cemtu hi Melchizedek si sorry Abraham si. Abraham si le Abraham nih khan aho sinah dah a pek tiah cun Melchizedek sinah mu nawlbia um hlan ah zei ruangah dah a pek kha Abraham cu ram nei lo in a um i raldonak in a hung tlun tikah ram a nei lo cu Abraham nih hin Melkhizedek nih a rak don i changreu le mitsur in a don i thluachuahnak a pek. Kha cuti a si ahcun Abraham nih maw cheuhra cheukhat a pek hmasa Melkhizedek nih dah thluachuahnak a pek hmasa tiah cun Melkhizedek nih thluachuahnak a pek hmasa. Atu kan i cawnpiak ning cun zei pe law an pek lai, pek lo le an pe ve lai lo ti phun hi zeitik hmanh ah Pathian nih chaw a hal hna ah hin hi lungput zong in a hal manh hna lo. Le cuti si ahcun Melkhizedek cu ahodah si? Zungzal tlangbawi le zungzal siangpahrang si kha. Cucaah Melkhizedek nih khan Abraham kha a ram chungah umter. A ram chungah umter i Melkhizedek cu siangpahrang a si caah kha tlangbawi he a kemh caah Abraham cu Melkhizedek uknak chungah a um ve caah ka siangpahrang na si, ka tlangbawi na si tinak caah hranchaw a lakmi chungin cheuhra cheukhat a pekmi si. Pahnihnak Jakob. Jakob kha a pa sinin a zam. A pa sinin a zam i hite he kan i chimchiah ka chim lengmang mi si rak kawl ko um ko lai. Jakob kha a pu a pa sin a zam i ram a nei lo. Ram a nei lo, khual a si. Bethel ah Pathian nih a ton. Jacob nih zeiti ram na ka pek i thluachuah na ka pek i ka pa ram ah him tein na ka kirter ahcun cun cu mu na ka pekmi chungin cheuhra cheukhat kan pek lai tiah ah Jacob nih chiatserh in bia ai kam. Zei in chiatserh bakin ram na ka pek i thluachuah na ka pek ahcun ram a ka petu hi nangmah na si ti hngalhnak ah na ka pekmi chungin cheuhra cheukhat kan pek lai tiah chiatserh bakin bia ai kam. Jacob nih mu Pathian nih Jacob Israel mi pawl kha ram a pek hna hlan ah a cawh ve hna lo. Zei ruangah ram ram a pe rih hna lo cu. Cucaah kum 400 sal an tang i Kanaan ram a pek bak hna caah Kanaan ram a petu kha ho Pathian. Cucaah Jacob nih bia ai kam bantukin ram na ka pek ahcun ram chung chuak cheuhra cheukhat kan pek lai tiah chiatserh in bia ai kam caah Pathian nih nawlbia a pek ve cang hna. Cuti si ahcun Jacob tefa caah cun zei pek kha chiatserh sorry pek lo kha chiatserhnak bak si. Cucaah Malakhi dal thumnak ah maw Jacob tefa hna ti a cawh ve mi si. Zei ruangah chiatserh in bia an i kam cu. Le Israel mi hna nih hin Pathian sinah hin biakamnak an tuah lengmang an zul bal lo i chiatserhnak nih a zulh peng hna. Jesuh nih chiatserhnak chung i luatter dingin Jesuh a ra le Jesuh nih zei a ti? A sawsawh in bia i kam ti hlah u ti. Jerusalem chai zong chiatserh bia kam ti hlah u. Pathian khualipi si ti. Vancung chai zong in chiatserh bia kam ti hlah u. Nan tuah lo ahcun Pathian chiatserhnak nan ing lai. Pathian umnak si ti. Vulei chai zong in chiatserhnak bia kam ti hlah u. Pathian nih a ke chiahnak si ti. Nan samphang chal zong in bia chiatserhnak bia kam ti hlah u. Zeicahtiah nan dah in nan rangter kho lo ti. Kha cuti si ahcun cuti a ti bu te cun Jesuh thisen bak in Israel mi hna nih chiat an i ser. Pilate nih zei ti? Hi pa sualnak a nei lomi pa hi ka luatter kho la ti le a thisen mawh ka cungah tlung hlah seh ti. Israel mi nih that ko an ti. Biakinn in chiatsernak tuah ti hlah a ti lio ah zai Jesuh thisen bakin chiatser bi an an i kap ṭhan cu. Le ka bia ka van dongh lai i cucaah nawlbia nih a chuahpimi chiatsernak vialte khan Jesuh nih a kan luatter cang. Khoika ah vailam nih a thi bakin le nihin ni i pek ahcun thluachuah pek lo ahcun Pathian chiatserh ti te hna cu Pathian bia pemh lo taktak khi si. Nawlbia hi a dihlak in vailam ah a dih. Jesuh nih mu le cuti si ahcun tawite na van ka halmi chung khan ka van leh lai i Khrihfabu hong dir. Khrihfabu a hong dir tikah hin lamkaltu ah Khrihfabu a dir tikah hin ahohmanh nih Moses nawlbia ning in pek si lo. Tuan ka van chimmi te kha tam a neimi nih tam an pek. Cu an pekmi vialte i tuan i Betty nih na van ka halmi ah khan lamkaltu hna nih zei kha dah biapi bik ah an ruah ti ahcun thlarau tlau tlaih si. Ka chim cang kha mu. Thlarau tlau tlaih bak kha si. Le a neimi nih tampi an pek i thlarau tlau tlaihnak ah maw a herhnak poah maw an hman. Le a si nih ahcun atu Khrihfabu ah teh timi te kha na van khal cang tawite tawite in ka chim lai. Atu i na umnak Khrihfabu i na pekmi khi Moses nawlbia na zulh si lo. Zeidah na zulh? Na Khrihfabu phung na zulhmi si. A fiang maw? Na Khrihfabu phung na zulhmi si. Kei zong atu hi Kalimiu Kharson ah ka um. Cucaah Kharson member ka si caah Kharson le kei kai pehtlaihnak cu Khrihfabu nih phung an suaimi cu member nih cun a thawhlawm a cheuhra cheukhat kha Khrihfa kanmah cha dah a pek lai tiah phung an suai caah Khrihfabu phung ka zulhmi si. Moses nawlbia ka zulhmi zong si lo, Khrihfabu phung ka zulh a tawinak tein ka chim lai. Noru Denmark a ummi nih cun Denmark phung a zulh lai. India ummi nih cun India phung a zulh lai. Atu hi zei ruang dah ka cheuhra cheu ka cu biakinn ah ka chia. Thluachuah ka duh ca zong a si lo. Zei ruang dah ka chia? Khrihfabu le member kan i pehtlaihnak cu cheuhra cheukhat ka va chiahmi te kha si caah zeidah an ka tuah lai? Ka thih tikah ruak kuang tum ve lai. Oh, zei ruangah a pe a yu si cu atu ka chimi te kha. Cucaah atu i kan pekmi hi zei phung kan zulh zong si lo. Kan umnak chat phung kan zulhmi si kha siasang a thu le mu. Denmark kha kan hal hna lo le ka thei lo. Norway ram nih khin cheuhra cheukhat si an siang bak lo khi. Cesang nih theih lai mu. Denmark cu kan hal hna lo cak ka thei lo mu. Norway cu ṭha tein ka hal caah Norway cozah nih cheuhra cheukhat chi an siang hrimhrim lo. Zei ruangah cheuhra cheukhat cu tax in a rami si caah Laimi Khrihfa nih cheuhra cheukhat an chiahmi kha tahchunhnak ah Norway bank an va chiah tim le chia cheu bang hi zong ṭha tein ka chimmi si an chiah tim le hi vialte phaisa khoi ka thlan an lak an ti le cheuhra cheukhat an ti le ziah nan mah nih cheuhra cheukhat lak nan nei maw cozah bu nan si an ti ko cu te cuti si ahcun zeitin an ti ne lai thawhlawm ti si thawhlawm cu zei mi nih a sian zah a duh le cheuhra cheu nga zong a pek lai a duh le cheuhra cheu thum zong a pek lai biakam thar cu thawhlawm in rak kal si sihmanhsehlaw khatin kan kal khawh lo caah khan nihin ni ah chat le Khrihfabu kan i pehtlaihnak cu kha cheuhra cheukhat pek te kha cun tahchun kan fian khawh nakhnga ding caah Baptist nih khoika thla kan chiah lai TABC ah zei ruangah kan cheuhra cheukhat chung cun Thlantlang peng Baptist local church nih zei ruangah dah veteran ah kan pek lo zei ruangah dah TABC theng ah cun bat kan va pek kan i pehtlai cu cucaah cu i pehtlaihnak si le na umnak chat ah na pek lai ti cu Delhi chat na um ahcun Delhi chat he nan i pehtlaihnak cu na chat i cheuhra cheukhat na chiahmi kha Pathian nawlbia na zulh zong si lo Delhi nih an suaimi na umnak local chat nih phung an suaimi na zulh kha si ti kha kan theih bak dingmi si le pek lo ahcun chiatserh hei ti bantuk te hna kha khati phun khan i ṭhih ding si lo le nihin ni ah kan Laimi thawngṭha atu i Betty nih van ka halmi te kha Christianity hi zeidah na ruah timi te hna kha ai tel dih cu nihin ni ah Christianity kan i cawnpiak le pek lo ahcun chiat an ser la hei ti bantuk ka pek le ma cu dah hei ti bantuk a ngai te ka chim lengmang mi cu dei kan pek zah lawng bawipa nih kan pe selaw ei ding na nei la lo ka nei bak ve la lo mu Zei ruang ah kan pek? Job nih zeiti, David nih zeiti, Bawipa kan nih nih kan in pekmi tham cu nangmah nih na kan pek ciami chungin pei kan in pek ko cu a timi a si. Atu kan nih Laimi cu thluachuah kan te le pe lo na thlawh na chuah lai ti bantuk pek lo le thi lai bantuk Pathian nih mi hrem lai bantuk cucaah Laimi nih peknak kan i cawnpiaknak cu kha bia ko hiti ka chim lai. Dawtnak in pek kan thiam lo caah leiba cawhnak an cawhmi si. Kha ngakchia cu a lem tein an lem hna. An duh lo si le an ṭhih hna. An duh lo si le an hro hna. Kha cu ngakchia lem ning si. Nihin ni i Laimi kan Khrihfa nun hi teh van pe u law thluachuah na hmuh lai ti a lem te nan kan lem. Dawtnak kan neih lo caah cu a pe rih lomi cu dai ṭhih kan hau cang. Zei an ti na pek lo ahcun accident na tong lai e na pek lo ahcun na lam a tluang lai lo e an ti hoi cu hmanh an pek duh hoi lo si le hro an hau cang kha cucu zei bantuk bo ah ngakchia ṭhih ning si biakam thar ah hin nawlbia ding a si bak lo Jesuh an dawt caah Jesuh cu ka tlangbawi si Jesuh cu ka siangpahrang si. Cucaah cun biakam thar ah cun theng theng e cu e kha e ti kha a um lo. Paul nih zei ti? Tam a neimi nih tam pe u a ti ko cu te. Nek chom in si hlah seh. Kha cun si mu. Nek chom zong si hlah seh. Ka tuanvo a si ti sawsawh zong in pe hrimhrim hlah seh. Cucaah biakam thar nawlbia cu dai. Dawtnak pakhat lawng si. Pathian kha na dawt khawh zah in pe. Atu i na van chimmi te kha sia tuan peng than pe a hau ti lo e an ti le an pe lo zeihmanh ai sai lo pek a hau ka ti zong ah Pathian a daw lomi nih cun an pe nai sai hlei la ka theih tuk ko mi kha lai lai nong la he he hel na tla la ti men khan hel tlak ti men an nawn lo si lo cu nawnnak ding taktak um ahcun an nawn ko lai atu ka chimmi te cu cucaah biakam thar nih cun zeiti nawlbia vialte a hlun a dih viar cang caah nawlbia pakhat te lawng a tang zei nawlbia dawtnak pakhat te lawng cucaah biakam thar ah zei in dah an pek dawtnak in na dawt khawh zah pek na pek khawh zah pek aho man nih Pathian he pek ah kan tei lo. Amah belte cu nihin ni i na pekmi khi Moses nawlbia na zulh a si lo ti kha i theih ve. Na Khrihfabu na umnak phung suaimi kha na zulh. Cucaah Norway na um ahcun Norway phung zulh a hau, Delhi na um ahcun Delhi phung zulh a hau. Kei zong Baptist ka um ahcun Baptist phung ka zulh a hau. Kharson ka um ahcun Kharson phung ka zulh a hau. Mah khi kan pekmi hna khi hi ka Sinai tlang hlan i nawlbia te pawl he khan zeihmanh ai sai hrimhrim lo ti kha cu upa lungfim deuh nih cun theih ding si ko. Le zei ruangah dah takhan an kan ti tawn ti ahcun kan Khrihfa nun kha a ngakchiat tuk caah a lem ten lem hmasa kan hau. Muthai te tar i lem hmasa kan hau. Lem lo Bawipa nih thluachuah an pek ve la ti lem kan hau. Cu an pek duh lo si le ṭhih kan hau. Ṭhih bu zong nih a duh rih lo si le hro a hau. Cucu nihin ni Khrihfa Christian ni ti nan kal ding si ko te. Na lungtlin le tlin lo cu ka thei lo ma biak ko. Le a pahnihnak te kha kha evangelist kan pe la maw hei ti bantuk ti. Mission rian ṭuannak hna te kan pe la maw ti bantuk kha ti. Te kha ka van leh chih ta la mu. Bible nih ai tinh bik mi hi thlarau tlau tlaih si. Thlarau tlau tlaih atu biakam thar nih mu a hleice tein biakam thar nih ai tinh bak mi cu thlarau tlau tlaih si. Kha ka chim cang mu thawng tha karter. Cun Pathian nih cheuhra cheukhat a hal hna hrimhrim ah hin nuhmei nan hrawm hna lai ti si. Ngakṭah nan hrawmh hna lai ti si. Kha atu ka chim lam si cu Sinai tlang nawlbia vialte nih khin ai tinhmi khi dawtnak bak si. Zei tiang in dah a rak ti hna? Fang nan ah tikah ti cu lo ram nei lo in kum 400 nan rak um fang nan ah tikah nan ah lio i a zami lawng nan ah lai a za lomi fang kha nan nganh lai ti nuhmei ngakṭah nih rak i ah ve hna seh a ti cu. Pathian nih a zawn ruah pengmi cu zei nuhmei le ngakṭah a si. Nihin ni Khrihfabu zong nih kan zawn ruah peng dingmi cu nuhmei le ngakṭah a si. Cucu kan philh sual ah cun a ṭha lai lo hi ka timi si. Kha pakhat te ka van chim ta rih lai. Zei a ti kum ruk chung rian nan ṭuan lai i kum sarihnak cu Sabbath kum a si caah cu kum sarihnak i a vuimi nan lo i tahchunhnak ah lingmaw maw grep te hna maw mu kum ruk chung dum an tuah ah khan kum sarih a ditter hna cu kum sarih a tlai ṭhiamṭhiam cu cu a tlaimi kum sarih a tlaimi kha lo neitu nih nan la lai lo nuhmei ngakṭah nih rak i lak ve hna seh. Cuti si ahcun nawlbia vialte nih ai tinhmi hi zai dawtnak atu ka chim cang. Cucaah Bible ca nih fang nan ah tikah a za lomi kha ngan ta ti kha te tiah atu ah fang nan ah khan a za lomi kha ngan a hau lo a thlu ko. Ani hnu zong ah ṭhan ko. Amah belte cu kha nawlbia nih ai tinhmi cu lo a neimi nih a nei lomi kha hrawmh ve u a ti caah kha nawlbia ning thengtheng khan Bible ah pei a zami lawng aa lo a dang cu ngan u a ti kha te ngan hlah a hau ti lo. Na ah thlu lai. Amah belte lo na neih caah khan lo na ṭuan thlu ah ahodah ngakṭah lo a nei ve lomi, ahodah nuhmei ngak lo a nei ve lomi ti kha i hrawm u law ti a timi si. Le cucaah a donghnak ka van chim dingmi cu kei hi keimah kong ka chim mu, kei hi cheuhra cheukhat tampi chiah ding zong ka nei lo, ka rum lo cu te nan theih ko. A ngaingai te tiah cun kan nih kan hei chiahmi tham khi cu ramdang hna kan hei tlawn i mi nih an hei kan dawt deuh si le kan tlun kha kan hei chiah khawh la cu ko cu a kan nih chiahmi kha tlawm te khi si. Cu bu te cun atu ka chimmi si, khual ka tlawnnak ah maw, khuate ah maw, biakinn hna ai sak kho ve lomi, quarter hna ai sak kho ve lomi an um i an sak ahcun khoika crusade ka tuahnak hmanh ah biakinn a sa liomi sinah mi nih laksawng an ka pekmi chungin cheuhra cheukhat a si maw, cheuhra cheukhat a tam deuh maw, ka pek lonak khua ka thei rih lo. Zei ruangah an herh tuk kha ka pekmi te kha a tlawm te hmanh ah an ṭhat hnempi tuk. Cucu Pathian nih Kharson ah na um le Kharson ah na pe lo le Thlantlang peng khuate na kal lio ah quarter saknak na bawmh hna tiah Pathian nih hin dan a ka tat lo hrim hrim, a ka tat naisai lo Pathian nih hin. Atu ka chimmi cu si le a peknak tu cu atu ka chim bantuk in Khrih na umnak local cha le nangmah nan i pehtlaihnak cu na thawhlawm le na cheuhra cheukhat ka si caah na umnak cha te khan pe ko. Tu ka chim bantuk amah belte kei cu khual ka tlawng le kan chat i ka pek caan a um, ka tlawnnak ah biakinn a sami hna um ahcun a hleice te i ka bawmh khawh hna lo ahcun ka va tlawnnak i an ka pekmi chung zong khan ka cheuhra cheukhat zong biakinn saknak ah maw, quarter saknak ah maw, Laitlang ah nu am hmei nu hmei pa hna maw num ahcun a dang i ka bawmh khawh lo ahcun Pathian nih hngalh ko, ka bawmh ko dakaw ti kha ka chimmi si. Cu ruangah Pathian nih dan a ka tat si le ka palh si le ka tat te ko seh, a ka tat lai cu ka zum lo. Le pakhat te ka chim duhmi cu Jesuh nih zei ti, na chaw umnak ah na lungthin um ve ti. Ngakṭah sinah chawva na pek lengmang ahcun ngakṭah dawtnak na nei colh la. Cucu i chimchiah u. Mission caah phaisa na pek lengmang ahcun na thinlung nih khan thlarau tlau zawn ruan a nei chin lengmang lai. Khoika thla ka lungthin um se ti khan a duh ti cu nangmah a si. Atu ka chim bantuk in. Na, na lu na suk ning kha a ṭhat thua ha lo zong ah khan kha vial ko selaw. Hello, kan i lawm tuk ah minung zanga hrawnghrang nih khan an van kan zo le an lung kha a ṭha tuk ve tin ka ruah le keimah zong nih khan ah ka ti pah ve mi te zong kha ka lung a van fiang ngai ve le kai lawm tuk timi te kha biadang van chim ti lo khan ka van mak la le Zawn te ah khan ka van i tenh kho ta ma cheuhra cheukhat kong ah khan. Ah, van i pat Ka pa peng kan cheu ti tu zan hi ang ngiar mi hna ka lau ti. Tha van i ten ve cha. Um. Biakam hlun le biakam thar hi zoh ṭi lengmang a hau ti kha si caah khan ti Bible ca hi. Cheuhra cheukhat kong ah khan biakam thar ah hin cun direct tuk i cheuhra cheukhat a chimmi hi cu um tak lo. Natein Korin kuat hnih a ngan pakua hme pasarih a chimmi kha cucaah nanmah le nan lungthin nangmah zong nih bia na chim lio ah khan na vun khi tawite na van chim si ko mu. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaichih bu le hnek chom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna timi kha cheuhra cheukhat kha chim duhmi si hnga lo maw ti khi ka hei ruat pah le kha zawn te kha teh zeitindah si ti. Atu ka chimmi te kha si. Biakam thar, biakam thar ah khan a cheuhra cheukhat in Moses nawlbia ning khan pakhat hmanh an pe ti lo. Zei ruangah tiah cun Moses nawlbia cu ahote ca tiah cun Israel mi hna ca si cu. Atu ka chim lengmang mi kha zei ruangah dah kan tlaih thiam lo tiah cun nihin ni Khrihfa kan i cawnpiak ning hi Khrihfa cawnpiak ning i cawnpiak loin Judah biaknak in kan i cawnpiak cu. Le kan theih peng dingmi cu Khrihfa cu ahodah si? Judah biaknak a chuahtak i fiangthiam maw? Khrihfa cu mi zeidah an si? Judah biaknak a chuahtak i Jesuh cawnpiaknak a zulmi paoh kha Khrihfa ti an si. Nihin ni kan ram Christianity hi zeinak an i cawnpiak cem? Moses nawlbia pek an i cawnpiak rih ko cu atu ka chimmi te kha si. Lebeti na van chimmi te kha zei ruangah dah biakam thar ah khan cheuhra cheu khat kha ṭih cian a chim le a chim ti lai phung hlun pei si cu timi si. Cu a chim ti lo. Sabbath zong atu nan ti ahcun a che Moses nawlbia ning in kan zulh ding ahcun Sunday ai khawm hlah u, Sabbath bang ah khawmh hau. A fiang maw? Fatir zong pek ding si. Fatir zong kan pek hlei ṭung lo. Nihin ni an in cawnpiak la zei nan hei ti hoi ri. Ka nu ka pa zei na cheuhra cheukhat kan pek an ti le thluachuah donnak si. Ningzak tuk dawh kan si cu. Australia ka kal, USA ka kal, kan sia ngakchia pawl an chimh hna le sial an kai le zei an ti an hawile nih zia cheuhra cheukhat pek cu thluachuah donnak nan ti le nanmah nan kan motor that deuh ko ṭung an ti ko cu te. Nanmah nan kan inn a ṭhat deuh ko ṭung an ti le Khrihfa ngakchia hmai mit au ding hngal an tuah ko hna cu te ka sinah tam tuk an ra. Saya pa ka nu ka pa nih cheuhra cheukhat pek cu thluachuah donnak si an ti le sianginn ah ka va kal le ka hawipa nih nanmah nan kan rum deuh a ka ti ko cu te a hmaan lo an ti ko cu te. Khati khan Bible hi a kal lo dawkaw ka ti mi si. Cucaah cun a kal um ning te he um cu le hitin kan chim ta lai a donghnak ah mu. Voi tampi cawnpiak ka chim ko caah le keimah kong kha midang an chim tam tuk ka theih an sawm le an cheuhra cheukhat a tla hei ti bantuk. Cucaah cun sawm ti hlah u hei ti bantuk amah sinah ka pe pe hna seh ti a duh ko hei ti bantuk. Kan Laimi thawngṭha hi thawngṭha zong a phan lo cu. Ziah cu tluk i chawva kan duh ah sipuai tuah ding si ko cu te. Ka van chim duhmi te cu zei dah si te cun kan theih dingmi cu kha atu ka van chimmi te kha Saya Tuan Peng Thang ting nga in laksawng ka pek la le Pathian nih thluachuah ka pe seh tiah i pek phung si lo. Ngakṭah hi ting nga in ka bawmh la le kha Pathian nih thluachuah ka pe ṭhan seh tiah Pathian khi ban a tu phun in phaisa tu coih phun in Pathian khi pek phung zong si lo a sifak lo. Cunak cun Pathian nih thluachuah a kan pek cangmi chung hin ralzaam thonghra ka bawmh khawhmi thluachuah a si cang ti theih ding si. A fiang maw? Pastor pa ting thum ka ṭhenh khawhmi hi thluachuah a si cang. Khoi Pathian nih thluachuah a ka pekmi hi hrawmh ve ning ti si. Biakam thar cu i hrawmh si. Nun i hrawmh si. A neimi nih nei lo hrawmh si. Tam, tam a neimi nih rak keng u law a nei lo nuhmei kha hrawm u ti si. Atu kan in cawnpiak ning cun zei? Pe lo Pathian an pek la nan ti caah atu hi tam cem ka ngeihmi cu Laimi thawngṭha tam cem ka ngeihmi cu zeitin nan ti? Crusade a um caan zongah kha thluachuah van i ham ve u. Chuncaw a hodah dok a dangh lai thluachuah van i ham ve u nan ti peng ko le chuncaw dangh zongah chuncaw ka dangh hna lai le ra ṭhan seh ti phun i a kir ṭhan ding pei nan ruah peng cu kha kha biakam thar cawnpiak si lo. Khoi ni hin ni ah Pathian nih rian ṭuan khawhnak a ka pek hi crusade a kaimi hna chuncaw dangh ve hna ning ka thluachuah hi hrawmh hna ning ti si. Cucaah cun ngakṭah ngakṭah ting hi na bawmh khawh kha thluachuah a si cang ti thei. Cucaah Jesuh nih zeiti hmuh leinak in pek lei ah lunglawmhnak a um deuh a timi si. Laimi nih nan thlen dih hoi le thluachuah nan ti dih hoi kha. Thluachuah a ti lo. Hmuh leinak in pek lei ah hin lunglawmhnak a um deuh. Cucaah peknak i a chuahpimi cu lunglawmhnak si. Cucaah na pek khawh zat i pe nai lawm la. Na neih na hrawmh khawh zat ngakṭah hrawmh hna nai lawm lai. Na hrawmh khawh zat nuhmei hrawm hna nai lawm lai. Peknak nih a chuahpimi cu lunglawmhnak si. Atu cu Pathian chawva va cawih bantuk a dang tam deuh rah ṭhan seh hei ti bantuk phun ha na ka chim nan ti lio te pakhat ka chim ta la mu. Laimi nih kan i cawnpiak ning a hmaan lo tuk mi pakhat ka chim hna lai. Jesuh nih zeiti vancung pennak kha zeidang vialte nakin hawl hmasa u a ti. A biapi cemmi cu zei vancung pennak si. Vancung pennak kha hawl hmasa u law a dang zong pek nan si lai a ti le atu hi Laimi nih zeitin nan cawnpiak hoi. Vancung pennak hawl hmasa law a dang an pek lai an ti caah a dang duh ah vancung pennak nan kawl hi. A fiang maw ka chimmi cu? Kan duhmi kha zei vancung pennak si ti loin kawl hmasa ula a dang an pek hna lai a ti ruangah a dang nan duh caah a dang nan duh deuh caah a dang kan duh deuh caah vancung pennak chikkhat kan va kawl khi zarhkhat crusade kai ning ka lam tluang seh ai sign lo. Jesuh nih a chimmi cu dai a pakhatnak bik a simi pennak nun kha kawl zungzal u a timi si. A pakhatnak cu a pakhatnak a chia u. A pakhatnak hmanh an pek hna ahcun zai a dang zong cu an pek ko hna lai. Atu cu kan kan i ti ning ah khan zai phaisa van thawh la thluachuah na hmuh lai, na lam a tluang lai ti phun ro hin Bible hi a kal lo dawkaw. Biakam thar peknak cu a neimi nih a nei lo kha dawtnak tein i hrawm u ti kha si. Le pakhat te ka nolh lai. Zeitluk in dah Laimi hi tio Pathian lei thlarau lei kan niam tiah cun cheuhra cheukhat a eitu cu tlangbawi an si. Cheuhra cheukhat ei ding cun Levi miphun si hau. Ahodah Levi miphun um ti? Jesuh kan tlangbawi a si caah biakam thar ah ahau hmanh tlangbawi kan um lo. Mi cheu tam tuk pa tor tlangbawi an i ruah hoi hi. Thantlang peng tlangbawi cu Levi man si hnga. Cinza, Khenglawt. Acu nih cun maw tlangbawi kan i ti ngam la. Kan pep lo tuk ning khi a si lo cu. A si ahcun pastor cu hau. Pastor. Laimi cu pastor dok ne fial lo sa chim hau cu pastor cu zei pastor. Evangelist cu evangelist tlangbawi he kan i sai bak lo. Ni nihin ni tiang pastor pei tlangbawi si an ei awk si cu. Pastor pek zong kan sian hoi ṭung hna lo. Kan la Europe ka kal lio zongah ka chimmi cu hiti ning tein Laimi nan lungput a ṭhat lo ahcun tu hnu kum hra ah Europe ram ah ahohmanh nih pastor ṭuan an huam te lai lo. Zeiruang dawtnak kan nei lo cu te. Norway ah Denmark ah ka phan dih. Kei cu keimah pumpak hlawknak ka chimmi si lo. Kan ram ca kan miphun ca ka chimmi si. Zei ruangah Laimi rian nan ṭuan le sa nan that le siasang um ko. Thong 40 te hna, Denmark te hna, Norway te hna an hlawh. Full time in pastor a ṭuan kho dingmi thong 40 pek an sian ṭung lo. Pastor an dawt lo ca an siang lo le zei an ti part time tein kan in lak an ti le thong hra an pek ko cu te. Part time in an lak caah pastor nih sathahnak ah rian rian a ṭuan ve hau. Crusade kan tuah karlak hmanh ah an op khawh lo ahcun an an cawn khawh ṭung lo. He tiah cheuhra cheukhat kan hal hna le pastor lenglei rian a ṭuanmi nih an ngah zah hmanh nan pek sian lomi cu maw? Nan ka cun kan tlangbawi nan hei ti rih lai cu. A si lo ee ka timi si. A ngaingai te ti ahcun kan fale chan ah hin ramdang an um la le engineering an si lai, Lenglei ah rian ṭha tam tampi an hmuh lai. Cu bantuk an hmuh tikah pastor ṭuan hi an huam te nai sai lo. Zei ruangah dawtnak pakhat hmanh kan neih ṭung lo. Pastor hi tlangbawi si taktak si law ka ṭuan tuk ve lai. Zei ruangah Laitlang Khrihfabu pakhat tahchunhnak ah USA Khrihfabu pakhat ah ti kum khat ah cheuhra cheukhat zeizat dah chuak lai? Cheuhra cheukhat a chuakmi a cheuhra cheukhat hrawnghrang pei pastor kan pek ko hna cu. Cu hmanh ah he kan hei thangchiat rih hna, kan cawm chom kan hei ti rih hna. Dawtnak taktak kha pakhat hmanh a um lo caah cucaah cun biakam thar ah cun aho hmanh tlangbawi kan um lo. Jesuh kan tlangbawi si, kan siangpahrang si. Pastor cu Khrihfabu zohkhenhtu dingah kan lakmi an si caah Khrihfabu phung ning tein tuah ka chim kha mu. Cheuhra cheukhat kan thawhmi zong Khrihfabu phung ning in kan hman ning zong kan umnak local chat nih kan suai ning tein kan hman caah hi ka lei Bible biakam hlun e biakam thar e ti hman ning he zeihmanh ai pehtlai lo. Local chat kan umnak nih kan suaimi phung ning in kan pek, kan suaimi phung ning in kan hman. Cucaah local chat na umnak nawlbia te kha zul ko. Kei zong Kharson ka um caah ka umnak nawlbia te ka zulh ko. Cucu biakam hlun ka zulh zong si lo, biakam thar ka zulh zong si lo, ka umnak local chat nih a neihmi phunglam te kha ka zulhmi si ti kha donghnak chim ka duhmi si. Uh, sia a biapi tuk ve le ti cheuhra cheukhat kong cu ti makha kan pakhat te bang ka bet piak lo ti ka duhmi cu a pe duh bak ve lo mi minung pawl te zeitin a bet a bet cun ka bet kho la chap in ka chap la. Oh vun hong ka chap piak ta lo. Um, a pe duh bak ve lo mi pawl cheuhra cheu ka si zongah thawh lom lom thawh si zongah a pe duh bak lo mi pawl hi te zeitin thla an si la. Zeitin thla zeitin thla an si lai eh? Oh zeitin thla pe duh bak lo mi Pathian nih khin te sual a phaw ve na nga maw a mawh chiat ve na nga maw pe duh bak ve lo mi pawl khi cheuhra cheu kha zong a tho duh lo mi Pathian caah ngakṭah zong mission ca zong a tho duh bak lo mi pawl ca khin te. Kha kha a thawh duh lo mi kha biakam hlun a zulh ca zong ah si lo, biakam thar a zulh ca zong ah si lo, Pathian dawtnak theih lo ca si ko. A fiang thiam maw? Le kha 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 dawh chimmi si cu. Khati an pek lo bu zong khan an lam a tluang kho ko. A fiang thiam maw? Khati cheuhra cheukhat an pek lo bu zong khan susian paoh kho ko. Ka chim fiang maw? Khati i cheuhra cheukhat an pek lo bu zong khan vulei chawkawl an thiam ahcun rum khawh dawh si cu. A pemi nak hmanh zong rum khawh deuh si. Cu ka chim lengmang mi si. Mah kha a hmaan lomi kan i cawnpiak tuk tikah zei pe lo thla cu an pek la hei ti bantuk. Cucaah cun a ngaingai te ti ahcun ka ngai hmanh u. Bible ca in tuchun zong crusade ka tuahnak ka chim. Bible hi a dihlak in rel u law zumh ngamnak timi biafang pakhat zong na hmu lo. I chin cio ma cu khoika Bible zong hi rel u law zumh ngamnak timi ngamh timi te hi khoika Bible hmanh ah na hmu lo. Zeiti zumhnak in an pek, zumhnak in Pathian rian an ṭuan. Laimi hi zeithla kan kan ti kan ti ṭhan hoi? Na pe ngam lo maw? Na hneksak ngam lo maw? Na zum ngam lo maw? Zum ngam ca ngam a um lo. Zumhnak na neih lo ahcun na ngamh tuk bu na si hlot na thi la ka timi si. Ka chim fiang maw? Zumhnak kan neih ṭung lo ahcun si ka hlot la le Lazaru a thawhtertu Pathian ka biak an thawhter hna sai la lo. Zumhnak cu Pathian biakam ah ai ṭhumh cu ka chim duhmi cu. Le khati kan i cawnpiakmi kha atu na van ka halmi kha a pe a pe duh bak ve lo mi te timi kha Pathian kha pek tlak a si a theih rih lo caah a si. Thiam maw? A dawtnak a hngalh ve lo caah khan cucaah Khrihfabu na pek lo ahcun na ruak kan in vui lai lo ti bantuk kha peknak si lo cu. Cucaah kha bantuk a pe duh bak ve lomi kha Khrihfabu nih zeidah ṭo in kan lak lai? Pathian dawtnak a hngalh khawhnak ding ah cawnpiak ding si. Pathian dawtnak a hngalh taktak ahcun pek kong ah a buai lai lo. A hngalh rih lo caah a pek ve lomi si. Denmark kan rat lio ah atu Monica nu te pawl pastor pawl nih an rak kan ton i kai lawm ngaimi pakhat cu Dr. He Mang he kan rak si i biakinn ah an rak kan ton hna i pastor te he sharing kan rak tuah hna lai ti an rak ti i pakhat te agenda kan ti a ceih ding an van chuahmi cu kai lawm ngaimi cu aho nih a chuah ka thei ti lo mu Monica nu maw si maw aho ka thei ti lo mah cu agenda an chuahmi cu kan Khrihfabu i ai pum duh bak lomi pawl hi zeitindah i pum duh dingin zeitindah kan lemsoi khawh hna la a cian na kan pe kho maw tiah bia an rak hal. Theithiam maw? Cucu Khrihfabu nih kan i tinh bak dingmi si. Nihin ni tham ahcun zai kha bantuk ai pum duh ve lomi kha a pe duh lomi kha Pathian dawtnak a hngalh khawhnak hnga ding caah ṭha te thawngṭha zong chim lo, inn zong i len lo, i cawnpiak ṭung loin na pek lo ahcun ruak kan in vui lai lo hei ti bantuk men men kha Khrihfa kan rian si lo cu. Cucaah cun a pe duh lomi zong kha an pek zeitin an pek duh lai tiah cun Pathian dawtnak an hngalh i Pathian hi pek tlak a si ti lakin kan chimh khawh hna ahcun pe hlah ti hmanh a pek ṭhiamṭhiam la. Zei ruangah pek tlak Pathian a si theih la cu pe. Dawtnak a nei lai. Dawtnak cu khoika dah a dong peknak ah a dongmi si. Nan thei dih ko. Betty zong na theih. Biakku zong na theih. Nan tlangval thil nan cawk thil cawk na hal i an in cawk piak hna lo hmanh ah na ka daw lo nan ti ko cu te. Cucaah peknak ai tel lomi hi dawtnak tling um kho lo. Pathian an dawt ahcun zai Pathian pek si. Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah fapa neih chun a pek a kan pek cu. Cucaah biakam thar ahcun Pathian a dawmi hna nih dawtnak in an dawt khawh zat an pek Moses nawlbia ning an pe lo ti hi ka chim zungzal mi si ka thih tiang zong ka chim lai. Cucu Bible si ka timi si. Fiang maw? Asia cun ka pepeng ve lo ti. Van i kian deuh. Cang. Tuzan cu na line ṭhat lomi kha nazi pahnih pathum chung dawh si kha. Asi lo e biakku he khan biakku he khan nan van i kalh tuk le. A chim hmasa ding le a nei hmasa ding kha fiang te ni ceih tau ka ti bia. A vun dih cang lai hi hin cun le amah question ah kal cang. Khi tangka thiang lo te ko si ti black money in hmuhmi phaisa an pek tik an bawmh mi khi te cohlan sala maw? Mai ko na khala do kan ni he chuak kho tuk la. Van le o lo khale nan tha tuk lo le mu. Ai pe thlai bak ka che. O kha khate kha atu zong an buai tuk mi se. Le kha a si ahcun atu ka chim si cu Pathian nih hin Israel mi hna peknak a hal ah hin an chawva a zoh lo a petu lungthin si. Ka fiang thiam maw? A chawva kha a belek maw a huaih maw ti kha Pathian nih a hniksak mi hna si lo. Lo ram a petu hna Pathian kha daw hna seh, philh hna hlah seh. Thluachuah ka pek hna tikah thluachuah petu hi ka philh hna hlah seh tiah Pathian dawtnak lungthin in hitin ka chim lai. Pathian dawtnak lungthin i an pekmi paoh kha Pathian mithmuh ah huaih mani si lai. Pathian dawtnak tel ṭung loin nawlbia nih pek a ka fial cu te ti an pekmi paoh khi Pathian lungthin ah belek mani si lai. Ka chim cu a fiang thiam maw? Kha hitin hi hitin ka va chim ta rih lai. Nihin ni ah Kawlram mi cu mu zanlei nazi paruk hnu kan vak ngam ti lo cu. Zanlei nazi paruk hnu ah leng kan chuak ngam ti lomi khi zei ruangah kan pu nih chuak hlah u ti a nawl a kan pek caah. A si ahcun cu a nawlbia kan zulh cu kan dawt caah si maw? Kan dawn ai seh kan huat mi hi amak. Zei ruangah a nawlbia cu kan zul kan ṭih caah nihin ni Laimi nih nan nan i cawnpiak ning hi zei Pathian ṭihmi puai nan pek cang hi. Ṭih in pek si lo, dawtnak in pek si. Dawtnak in zulhmi lawng kha nawlbia lawng kha Pathian lung a tongtu nawl nawlbia zulh si. Cucaah atu kan chimmi te cu a belek e a huai e timi kha a hau man i tah hlah u. Hau man i tah hlah u. An in ti ve sual hna lai. Zuzuar nu chaw le a fiang maw? Zuzuar nu chaw le mi kan hlen mi chaw kha ai khat. Amah belte cu hlen cu rim a nam lo cu. Ka chimin a a van fiang thiam maw? Cucaah mah kha kha a chaw kha a thiang le thiang lo nan ti le zeidah hong chuak hoi kha peknak nih khan i nehsawhnak lungthin Anih tham cu zeizah a pek zongah zei a chawva thiang lo te kei cu tlawmte ka pek zongah ka chawva cu a thiangmi pei si cun ti le pek mi khan a thiang le thiang lo ne ta hoi le Laitlang an ka hal ca ka timi cu cuti chawva thiang lawng biakinn phan seh ti nan duh ahcun Khrihfa upa biakinn hmai ah dir ula chehra chekhat an van an van ken poah khoi kan dan na hmu zei tuah dah ka thlen ah nan i hal ngam la maw A ngah lomi thil si. Cucaah cun atu ka chimmi te cu Pathian hmai ah cun zeizah kan pek zongah zei bantuk kan pek zongah Pathian dawtnak lungthin in na pek khawhmi te kha Pathian nih a cohlanmi cu a si. An dawtnak ruang i a nawlbia na zulhmi kha Pathian ai lawmhnak cu si. Nihin ni Kawlram nih kan pu nawlbia chuahmi kan zulhmi hi thinhan bun dawh kan zulh cu. Ingpuan bun dawh kan zulh cu. Zei ruangah dah Israel mi khawmpi vialte le an puai vialte le an peknak kha Pathian nih ka fih a ti. Pathian dawt ṭung loin dawtnak in a nawlbia zul ṭung loin Sabbath kai din lo ahcun lung in an ka cheh sual lai. Ṭih in an zulhmi nih hin Pathian lung a awiter lo caah Biakam Hlun ahcun ṭihnak vialte chungah khan luatter a ti kha. Cucaah kan pek tikah dawtnak tein luat tein Pathian kan pekmi tu kha belek e huai e um lo mah khan nih khan Pathian lung a ton. Cu lo ahcun nan i tah la le zei an ti lai zu ka zuar i ka pek bantuk in zei nangmah zong mi na hlen ve ko te an ti ve ko lai. A ngaingai te ti ahcun vulei si rih cu vulei si cu. Zeitluk sipi a tuahmi pa zong ka libiu zong ah ka chim tuk. Zeitluk sipi a tuahmi pa zong cheuhra cheukhat ting thong ni a chiah khawh ahcun kan ṭihzah viar ko cu te. Vulei si i tah a ding si lo. Cucaah kan peknak lungthin kha dawtnak a si maw timi te tu kha a biapi cemmi cu si. Ka van pe ṭhan ahcun mu siasa zong ko le ka van pe ṭhan ahcun mu Cheuhra cheukhat a pe le pe lo nan i ta le ramdang labang cu le phone in pei nan nan pek viar ko cang cu a pe le pe lo nan i ta le Khrihfa upa thim hmanh ah zeidah nei ngan hin nan leh cang cheuhra cheukhat man tha te a pe lo chairman a thim hlah un ti caah chairman a tla le Khrihfabu a kuaimi zeizah na ka thei ka chim duh lo caah a si kan peknak nih khan remnak maw chuahpi huatnak Kan peknak nih khan dawtnak maw a chuahpi, huatnak ti, daihnak maw a chuahpi, i rem lonak. Cucaah cun dawtnak te pekmi chawva nih cun remnak dawh a chuahpi lai cu, dawtnak dawh a chuahpi lai cu, Khrihfabu ah i remnak dawh a chuahpi lai cu. Atu cu zei? A pe le pe lo i nehsawhnak. Khakha Pathian nih a kan halmi peknak a si lo ti kha ka biadonghnak siseh a dang na ka hal ti lo ahcun mu cu kong ah cun bia A za bak cheuhra cheukhat kong kha cu kan fiang bak cang le a kan zotu zong minung zaruk leng bak an si la an kai thluahmah lan tha tho thluahmah ve rua tin bak kan ruah. Biak kunazi cheu tan van la ko re. Question pahnih te lawng kha ka van in kan van in hal cang la le ma keimah nih bia kan hal mi pahnih khan cun kan caan kha kan donghter cang ko la nan mah lei zong ah 11 leng a si cang ca khan le atu i ka van in hal ding mi cu paradise kan ti lengmang mi hi Jesuh Khrih a thih hlan ah khoika dah le a thih i a thawh ṭhan hnu ah hin khoika set ah dah paradise a kan ti lengmang mi hi a um. Cucun minung hi mi cheukhat nih cun ah nan kal kan pa le cawnpiak ning kha ai dang cio le ti mi cheukhat nih cun kan thih bakin khin i hngahnak phun khi tahchun ah si awl ti phun maw khoika te dah khin van i hngah ta i mah cucun ah khi biaceih ni ah khan thawh ṭhan viar i ti bantuk kha an chim lengmang mi kha kan theih le atu kanmah chan hei ti ko usih law atu kan chan an kan thih bak hin vanram ma kan kai colh la thla i hngahnak ton thlamnak phun chungah cun mu kan i ton la le maw voikhat ah biaceih ni ah thla thawh si te la timi te kha mah pahnih te kha ka van in hal la tu. Paradise timi hi mu pakhatnak kan theih dingmi cu paradise timi holh hi khoikan dah a rat timi kha mu kan fian ta hau. Le paradise timi hi secular word in a rami si. Secular word timi cu biaknak in a rak i thokmi si lo. Le pakhat te kan van theih dingmi cu vulei ah hin khoika dah paradise a um hmasa bik tiah cun Eden dum ah khan Pathian nih paradise a chia. Sual tluk hlan Eden Eden dum i Evi le an umnak Evi le Adam umnak kha Pathian nih dum a ser ti kha kha Pathian dum timi kha paradise timi si. Le cucu biakam biathlam ah a lang ṭhan te lai mu. Cuti si ahcun Evi le Adam nih sual an tluk hlan ah khan khoika dah an um Pathian dum chungah. A thiam maw? Pathian dum chungah an um. Khakha sual tluk hlan nun te kha paradis timi cu si. Kha kan fiang khawhnak hnga ding caah Evi le Adam nih thei nei hnu zongah dum ah an um peng ko rih cu a fiang maw? Zeidah a tlau ti ahcun kha Pathian dum a nuamhnak paradis te kha a tlau. Tahchunhnak kan fiang khawhnak hnga ding caah Kawlram hi Kawlram si peng. A fiang ti? Asinain 2015 2016 lio i democracy kan timi zalonnak kha atu hi a um ti lo. A fiang thiam maw? A Kawlram kha a um rih. zalonnak kha um ti lo. Evi le Adam kha an um peng rih ko. Asinain paradis timi te kha Pathian nih sual an tuah bak khan a um ti lo. Ka van chian cu a uknak te kha le takhat a pakhatnak siseh law a pahnihnak ah hin paradis timi hi khoika dah a biafang hi a rat ti ahcun mu Persia siangpahrang pa nih a ralkap pawl hna kha ralram ah ral an do an do i miphun caah ram caah nunnak pek bak in nupi le fanau hna kaltak in ti nun pek bak in ral an do i ral teinak in an rak tlun tikah khan siangpahrang pa nih a rak don hna. Siangpahrang pa nih a rak don hna i miphun le ram caah nunnak pek bak in ral nan do i teinak he nan hong tlun caah a ti i dum nuam taktak a serpiak hna. Ko a fiang maw? A ṭhit maw? A fiang a fiang. A Eh, fiang fiang ko ti sia. kha mah cu cun nunnak pek tiang in ral a dohmi a hong kirmi hna a hong kirmi hna kha dinhnak dum a tuah piak hna i cu anmah holh in paradis ti si. Cuti si cun paradis cu zei nan lungretheihnak vialte nan harsatnak vialte philh cang u law ralram i nan harsatnak vialte kha philh cang u law hnangam tein lunglawm tein hi hmun ah hin i din u ti si i paradis ti sullam cu zei lunglawm tein hnangam tein i dinhnak hmun kha paradis ti si. Le takhat a hong kal a hong kal le Jesuh nih kha biafang kha a chim ve cang lai. Jesuh nih mu Jesuh nih kha kha biafang kha a chim ve cang lai i vailam i a thi lai ti khan zei ti nihin ah ka sinah paradis ah nai din ve lai e a ti cu. Le mah kha cheu nih Jesuh nih nihin ah paradis ah nai din ve lai e a ti caah khan kan van ruah dingmi cu kha Jesuh nih a chim lio ah khan Jesuh kha pa sinah van ah a kai rih lo cu. Fiathiam maw? Van a kai rih lo cu. Vailam ah a thi le ni thum le zan thum an vui ti vulei ah atu ka chimmi te kha mah kha khan a thlarau kha khoika dah a um tiah cun paradis ah ummi si. Kha cuti si ahcun ka bia ka van fun lai i paradis timi cu zei dinh chungnak Fiathiam maw? Mi zei pawl dinh chungnak ti ahcun Pathian a zummi hna zungzal vanram kan phak hlan i kan thlarau a rak i dinh chungnak hmun khi paradis ti si. Le cucaah cun nihin ni i kan thih bak ah khin zumtu kan thih ah khin kan taksa harnak ti lungretheihnak vialte chungin paradis ah kan thlarau kha ai din chung. Le cucu zungzal Pathian sin a phan rih lo. Cute cu kan i chimchiah dingmi si. Biakun a halmi kha voi tampi pastor te zong nih an ka halmi si. Le cawnpiaknak zong ka chim tawnmi cu Jesuh bia kha van lak ta la mu. Le cuti si ahcun zeitik dah si lai ti ahcun mit Jesuh cu chum chung in a ra lai. Paul nih zeiti ka u le ka nau hna biathli pakhat kan chimh hna hmanh lai. Biathli si cu biathli cu mikip nih hngalh khawh si lo cu. Biathli pakhat kan chim hna hmanh lai zeiti kan dihlak in kan thi lai lo dakaw a timi si. Paul nih mu Jesuh cu chum chung in a ra lai i kha atu a nungmi kanmah nih hin a thi khomi taksa kha thi kho lomi pum ah kan i thleng lai. Kha cucun zei zei a ti kan dihlak in kan thi lai lo i kan i chimchia ding cu Thessalonica ah zeitindah a ṭial? Aho hmanh kan i chawhkanh lai lo a ti. Chawhkanh cu fiang a fiang maw? Biakku chawhkanh cu fiang maw? Chawhkanh timi cu zei? Aho hmanh a phan hmasa le a phan hmadung kan um lai lo tiah kan chimh hna a timi si. Khoika zungzal vanram Pathian umnak khi aho hmanh a phan hmasa le a phan hmadung kan um lai lo ee a ti cu biathli ti cu zia kan hngalh khawh lo biathli si cu biatak um biahmaan a um biathli a um biathli cu mikip nih hngalh khawh si lo zia Paul nih a hngalh a hmuh caah si cu le kha a si ahcun zei a ti kan nih a nungmi hna hi mitṭhep karah thi kho taksa hi thi kho ti lomi thlarau pum ah thlen a si lai kha cuti a si ahcun paradis i a thi ciami hna thlarau kha an thihnak bak in thlan in thlarau pum in an tho lai. Nihin ni tiang nan fian kan fian rih lomi cu dai. Vancung hi thlarau in kai nan i tim cu. Vancung hi thlarau in kai si lo. Pumsa in kai si. Zei pumsa in? Van lei pumsa in. A fiang maw? Vancung hi thlarau in kai nan i tim viar hi thlarau in kai si lo. Pumsa bak in kai si. Asi kan fian khawhnak hnga ding caah Jesuh hi a pa sinah khan thlarau in maw a kai taksa pum in? Thlarau. Eh, biak a rau la A pum si ko taksa pum taksa pum si. Kha kha si cu atu ka chim si cu. Cucaah ti Jesuh a lang te tikah cun zei amah bantuk bak Jesuh nih a taksa kha vawlei ah a kaltak lo cu. Sihmanhsehlaw Jesuh van i a kainak pum kha zei pum? A thi kho ti lomi pum, a tar kho ti lomi thlarau si lo hi, a thi kho ti lomi pum, a tar kho ti lomi pum, a sunglawimi pum, pumsa mu. Amah belte kha taksa pum si ti loin van lei pum a timi si cu. Pathian umnak taktak vancung khi zei in dah kan va kai te lai? Thlarau in si lo. Van lei taksa thlarau pum in Jesuh a thawh ṭhan bantuk te khan Jesuh a rat ni ah paradis i a ummi thlarau hna kha Van lei pum in an tho ṭhan lai. Kannih a nungmi kha mi ṭhepkar ah thlen kan si ve lai caah a nung liomi thlenmi van lei pum le a thimi a tho ṭhanmi pum kha ai khat bak lai i cucu van lei pumsa kan timi si. Cuticun Pathian umnak zungzal ah khin kan va kal te lai ee. Sihmanhsehlaw atu biakun a chim bantuk khan Khrihfa vialte nih kan zumhmi cu dai. Van van ah hin thlarau in kai vial kan i tim cu. Thlarau si lo ee, van lei pum si pum te kha philh maw. Cucu Mirang holh in zei ti glorify body. Body si cu A fiang lo maw? Van lei van lei thlarau kan kai lo cu van lei pum timi cu thihnak nih a tei ti lomi thlan nih a tei ti lomi Jesuh Khrih pum bantuk bak kha kan nih zong kha bantuk pum khan Jesuh a rat tikah kan thi lo a si ahcun thlen kan si hmasa lai. Taksa pum kha van lei pum ah a thi ciami hna tu kha an thlarau kha Zei thla tho ṭhan lai? Van lei pum in a hung tho ṭhan ve lai i ahohmanh i chawhkanh lo tein zungzal Pathian sinah khin kan lut te lai e ti kha Baibal nih a kan cawnpiak mi si. Tang ri maw pakhat zei dah si rih cu? Oh, mah kha kha si ko kan thih bak khan vanram kan kai colh la ma kai colh lo timi kha si ko le na van chim le a fiang ngai ko le kha bang hna kha theih ṭha tuk si keimah zong nih cun thlarau Vanram kai timi kha atu Oh, an pe ko. Thlarau cun a tawk zong nin tong khawh ṭung la lo. Jesuh kha cu Pathian a si caah khan tikhin a va kai ko rua ti phun khin kan rua le kan nih khi cu kan thi tikah khin kan pum khi cu a va it la le ma khan kan thawh tikah kan thlarau phun khin thlarau hi atu kan mah bantuk khi si la le ti phun khin mu kan pumsa bantuk kan ruah ve ko khan le na van chim le ka Kei keimah zong kai lawm ngai. Oh, khati nan i ruahnak a ruang kha khati kan i ruahnak a ruang kha khati na kan cawnpiak caah. Cucaah cun pastor tampi zong mithi kan vui hmanh ah zeidah kan i fian lo. Ka van chim ta la mu. Pastor tampi hmanh nih mithi kan vui ah kan i fian lomi cu zei? A taksa cu vawlei ser si caah zei zei an ti? Vawlei ah a kir. A thlarau cu Pathian sinah zungzal ai din an ti ti. Thlanmual ah kan kal la zei an ti. Ni hmadung bik thawh ṭhannak ah a tho ṭhan ti la an kan ti ṭhan ko cu te. Kan chim in kan i fian lo cu. Kan va tlai thiam maw? A caan ah a thlarau kha zungzal ai din kan ti thul a caan ah ni hmadung bik ah a tho ṭhan ti lai kan ti kan ti tikah khan a chimtu hmanh nih khin to haw atu ka chimmi Christian nih ṭih taktak va ṭi nih van na han van ka halmi te kha kan va tlaih ti lo ning kha a midang cu cun a pa si tor hrimhrim nih cun pei vuava vuava cun kan kal peng cu ka ti mi si le pakhat te uh, biahal cu adi adi ko lo maw? A donghnak cem pakhat te lawng tang cang. Nanmah le biahalnak a dih te ko. Pakhat te tang. Zei. Atu ka van in hal ding mi cu Saul Saul kha. Zeidah? Saul siangpahrang pa kha amah le mah ai that mi kha si le vanram a kai hnga maw amah kha Pathian le a thei ve fawn ko ṭung le ziah zeitin thla si lai timi te kha vanram a kai la maw tahchunhnak atu chan ah khin Pathian a thei ko na bu tein tampi nunnak hna te ai la kho mi khi kan si maw le Saul a nunnak khate kha a donghnak cemi van in hal ka duh mi si le va kha si ko. Zeilo te ka van in chim ta ding mi cu mu na bia saupi kan let man lai lo i voi dang kan neih ṭhan si le subject ngan deuh ah kan chiah te lai lo mu. A tawinak tein pakhat van leh ta ka duh mi cu biakam hlun minung paohpaoh nih hin zungzal amah khan thiang thlarau an co bal lo. Rasi mu. Biakam hlun ah hin Pathian nih Saul a thim, Samson a thim, a thimmi hna sin lawngah thlarau a pek. Nawlbia an zulh i an a nawlbia an buar ahcun Pathian nih a chuahtak ṭhan hna. Cucaah cun biakam hlun ah hin hi ka chim lengmang mu. Bek Jesuh thih hlan ah hin aho hmanh Pathian fa tiah kawh an si bal lo. Israel mi vialte hi zeitindah kawh an si? Pathian mi ti si. Pathian mi sinak hi a tlau kho. Pathian fa sinak a tlau kho lo. Cuti cu khoika in dah fa sinak kan i thawk tiah cun Jesuh vailam i thihnak le thawhṭhannak lo in si. Le tawite ka van in chim dingmi cu biakam hlun ah cun nawlbia an zulh caan paoh le Pathian an chungah thlarau a um an buar paoh le a chuahtak hna. Le khakha van kai le kai lo kha Saul van kai le kai lo kha biakam thar piang thar mi hna van kai le kai lo he ai sign lo ti kha tot tlawmpal te kha van chim duhmi cu biakam thar ah cun kan pian thar ni bak in zeitik hmanh ah a kan chuahtak ti lo ding in zungzal Pathian fa kan si hmelchunhnak thiang thlarau amah khan kha kan chungah a chiah ti kha le a tawinak ten hi ko subject nganpi si i tawite ka van leh duhmi cu a piangthar mi nih mah le mah an i that kho maw timi te kha mu an i that kho piangthar hi zei ruangah ka van chim ta la mu piangthar mi hi kha kan fe khon kha mu lungfim te si loin piangthar mi hi harnak a ton tuk ruangah maw a thluak a rawk kho. Fiathiam maw? Depression te pawl a ngah tuk ruangah maw piangthar a si ko nain a thluak hman loin a hrut kho. Cu a hruh tikah khan lungfim ten ai thah a si lo. Ka chim fiak a fiak thiam lai tiah ka ruah. A chia le ṭha thleidan khawhnak kha harnak a tuar tuk ruangah maw? Tahchunhnak ah a fale hna voikhat thi ah accident ah pathum thi hna seh law a fiang ti. Piangthar nu kha a khuaruahnak a thluak kha a rawk kho. Kha a khuaruahnak a rawh tikah cun a original a lungfim ti lo cu. Kha hnu ah khan khuachia hna nih a taksa kha ti a thluak a hman ti lo caah khan kha ah khan amah le amah maw lungpang hna a zuang kho. Khakha kan tuak chih dingmi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu kan chimmi hi piangthar hi zawtnak fahnak ruangah maw kan taksa theihnak kan thluak hi hruh khawh si cu molh khawh si cu piangthar pa kha accident a ton i a luai khawn ruangah ti lungfim ti lo khawh si kha bantuk hnu ah khan zeidah ka tuah ti thei loin amah le amah zong a nunnak ai la kho kho dakaw timi te kha tawiten pakhat ka van chim lai i amah belte cu lungfim ko atu nangmah keimah bantuk te hin ti lungfim ko Pathian dawtnak a theih ko i tlangval pakhat he co lo ruang te hna ri ai awk mi kha zei ruangah ti ahcun ka kha a pianthar lo ca ai awh mi si. A fiang maw? Ka chim duhmi cu piangthar taktak a simi nih khan lungfim te ko cun ti lungfim te ko in Pathian dawtnak hngalh bu te cun kha bantuk kha cu a tuah lai lo ee ti kha tawinak tein ka van in leh lai i le pakhat te keimah lei in van chim ka duhmi cu caan dang hna tuan ah kan neih khawh lo sual ah mu. Uh, Betty nih a hal dingmi i puakhat te rak ka kuatmi ah khan ka sia herh ngaimi te um le mu. Ka van rel la mu. Pathian nih ai tinh cangmi ti ma si ka Betty? Pathian nih ai tinh cangmi hi kan thlacamnak nih a let kho maw? Ti Pathian timhtuah cangmi. Oh, Pathian timhtuah dih cangmi kha kan thlacamnak nih a let kho. Oh, Pathian nih ai tinh cangmi kha kan thlacamnak nih Pathian lungthin a va thleng kho maw? A va let kho maw timi te kha biapi ngai si caah khan to te ka va let ta la mu. Le caan dang kan va neih ṭhan sual si le fak deuh in ka chim te lai i mah hihi thlacam kong he zong ai pehtlai bakmi a si caah minung rawl kan va ulhnak le kan thlacamnak nih khin Pathian tinhmi a let hnga maw ti hihi ruah bak ding si le a biapi mi zong a si a tawi tein ka van fianter la a fian lo si le atu ka chim bantukin kan neih ṭhan tikah hihi subject nganpi si cawnpiaknak zongah voikhat hnih ka chim i chim a herh ngaimi zong si le kan theih dingmi cu zeidah kan theih lai tiah cun biakamh a um bia i kam a um kha Pathian nih bia ai kam cangmi bia a kan kamh K A M H kamh mu H tel lai mu Pathian nih bia ai kam i bia a kan kamh cangmi kha Mirang holh in unconditional covenant an ti i cu bantuk Pathian nih ai tinh cangmi kha kan thlacamnak nih a let kho lo. Kha hiti hiti hitin ka chim la mu. Abraham kha tefa kan pek lai a ti cu na fel ahcun ti lo cu. Theithiam maw? Kan pek lai a ti caah a fel zongah a pek lai. A fel lo zongah a pek lai. Kanaan ram kan pek hna lai tiah bia ai kam cu Pathian nih nan fel ahcun Kanaan ram kan pek hna lai i nan fel lo ahcun kan pe hna lai lo a ti lo cu. Kan pek hna lai tiah bia a kam i ai tinh cangmi kha kan fel le fel lo nih lai a rel lo. Cucaah Kanaan ram kha cu an fel zongah fel lo zongah a pek bak hna lai. Le kha bantuk Pathian nih ai tinh cangmi kha na thlacamnak le ka thlacamnak nih a cancel kho lo, a let kho lo. Fiang maw? Kha te kha kan kan theih dingmi si. Hitin ka van chim ta rih lai. Jesuh nih ka ra lai a ti ti. Nan ka zumh ahcun ka ra lai ti ti. A ti lo cu. Nan ka zumh lo cun kai let lai a ti lo cu. Ka ra lai a ti caah ruang a um lo. Kan zumh zongah a ra lai. Kan zumh lo zongah a ra lai. Kha bantuk Pathian nih ai tinh cangmi kha hitin ka chim rih lai. Jesuh Khrih kan khamhtu pek ding kha vawlei ser hlan in Pathian tinhmi si. Cucu kannih nih kan zumh le zumh lo ah khan ai ṭhum lo. Cucaah Jesuh cu a kan pek hrimhrim lai. Kha bantuk Pathian nih bia a kan kamh cangmi ai amah le amah ai kam cangmi kha bantuk paohpaoh kha minung kan rawl ulhnak le kan thlacamnak nih a va thleng kho lo Pathian lungthin kha. Cuti si ahcun zei cu thla rawl kan ulh i zei cu thla Pathian cu kan hal ne timi kha mu ka van leh dingmi cu kha nan sual nan i ngaihchih ahcun a fiang maw ka sin i nan kir ahcun kha ahcun a ai telmi kha Pathian nih a tuah hrimhrim dingmi ai tinhmi si loin tuah le thluachuah tuah lo le thluachuah lo ti bantuk kha ka nawlbia nan zulh ahcun nan sual nan i ngaihchih ahcun tiah ahcun ai telmi paohpaoh ah khan minung kan thlacamnak nih khan a va thlen khawh ve. A fiang thiam ko lo maw? Kha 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 bantuk kha Laimi nih kan fian lo ahcun a biapi taktak mi si. Kha tahchunhnak ah ni Nineveh ka hrem lai a ti ti. Jonah sinah mu Nineveh ka hrem lai. Zei ah thla hrem lai? A hrem hrimhrim lai si lo cu. An i ngaihchih lo ahcun a hrem lai. An i ngaihchih ahcun a hrem hna lai lo. Aw kha bantuk i ai tinhmi ah khan ahcun ai timi paohpaoh kha na thlacamnak ka thlacamnak nih khan a va thlen khawh ve. Zei ruangah ahcun ti ai tel caah. A van fiang thiam lai tiah tiah ka ruah. Cucaah cun kan thlacamnak nih a va thlen dingmi khi cu nan sual nan i ngaihchih ahcun ka sin nan kir ahcun ti bantuk ti ahcun a kan timi paohpaoh kha minung nih kan i ngaihchih i rawl kan ulh i thla kan cam ahcun Pathian nih ahcun a timi ah khan kan tuah ve caah cu nih cun kan cung i a tlung dingmi dantatnak ti bantuk kha hremnak ti bantuk kha Pathian nih khan a cancel tawn. Kan hrem hrimhrim hna lai a ti lo cu. Ka nawlbia nan ngaih ahcun nan zulh ahcun a ti caah kan zulh ahcun hrem kan luat lai. Zulh lo ahcun a kan hrem ve lai. Aw kha bantuk i conditional an ti mu. Mirang nih conditional covenant an ti. Kha bantuk a ummi paoh kha kan rawl ulhnak le kan thlacamnak nih khan a va thlen khawh, a kan luatter khawh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a tuah hrimhrim dingmi amah nih bia a, a, a kam bak i a kan a chim cangmi kha tahchunhnak ah atu ka chimmi Jesuh Khrih kan pek hna lai ti cu kan zumh le zumh lo silo a kan pek cu Thiang Thlarau kan pek hna lai ti kan zumh le zumh lo silo Pentecost nih a kan pek kha bantuk i amah nih bia amah le amah ai kam cang i cucaah Bible ca na zoh ahcun tampi na hmuh dingmi cu zei na si tiah cun ka min chal in ka kam a ti lengmang cu kha bantuk Pathian nih zungzal ai tinh cangmi te pawl kha khamhnak kong te hna mithiang hlim lawrnak kong te hna a rat ṭhannak ding kong te hna kha kan zumh le zumh lo nih zeihmanh a sai lo zeitluk i thlacam i kan hal zongah kha bantuk pawl kha Pathian nih kan thlacamnak ruangah a va cancel in a let kho lo a va let khawhmi tu cu nan tuah ahcun nan kir ahcun ka mi hmai nan kawl ahcun ti a timi pawl tu kha cu kan i ngaihchihnak le thla kan camnak nih khan kan cung i a tlung dingmi kha a va cancel ter khawh na kaw ti kha tawinak tein ka van chimmi si seh law cu si ko lo maw? A dih a dih cang ko le nangmah nih a donghnak hna biatawi tel chim ding na van duh ta mi um maw na na neih duh mi um ahcun van chim ta law mah cu a donghnak ka ka zawn hin ka pa Reverend Abraham Sang Nawl nih khan lawmh bia chim pa zong in siseh amah nih khan donghnak thla van kan cam piak te lai. Keimah nih cun a hleice pi in va chim cu ka zei lo mi cu um lem lo nain le atu ka chim bantukin uh, gospel ministry lei zong uh, keimah lei cun rian tampi kan ṭuan bu ah kan target peng ding kha cu thlarau tlau tlaihnak le Pathian bia karhternak kha khi kan ti khawh tawk in kar hlang ko si ti kha a hleice tein van chim ta kan duhmi hna si. Cucun atu bantuk in kan tuahmi zong hi ngaite ti ahcun crusade i chim awk a ṭha lomi ti bantuk mu khi kan subject ai pehtlai lomi ti bantuk tete zong biahalnak le zeimaw tete zong cu a va ṭha ko le hi bantuk zong hi hmailei va tuah khawh ahcun tuah khawh lengmang zongah khatlei kap ahcun hlawknak tampi zong a chuak kho ti te kha van chim ka duh i le a zeidang pi kha cuti kha titi kha bia tampi cah ding cu kan kan nei lem hna lo le caan dang hna um si le kan vai thong te lai i cucu si ko. Hello. Mm. Ah, mm. Ka pa nangmah caan ka van pek ko. Law kha san a sa. Tuzaan Gospel Ministry Pathian bia kong i ruahnak ah hmunkip kakip in a rak kan telpi mi vialte nan cungah kan i lawm. Tuzaan cu saupi kan hmang cun a hlei in special in kan sawmmi Saya Peng cungah tampi kan i lawm. Saya Peng hi kanmah Gospel Ministry i kan main speaker si i hi thawngṭha chim kan thawknak zong hi Pathian lamhruainak in amah thawng in si. Amah nih hin a rak kan thawkpi mi si. Atu tiang ministry hi thawngṭha lei hi a kal khawhnak si. Kan main speaker si i amah hi zeitik paoh ah hin a um chan paoh ahcun a kan chim dam te um ahcun Daniel cauk hmaizarh le zarh nolh khi sermon pariat live in kan van thlah la thawngṭha van chim cangmi kha um. Amah zong Malaysia kal ding si i an chungkhur khar zongah thla rak campiak peng ulaw ti kha mipi vialte sawm ka van in duh hna. Cukhaw cun Bette le Biakku zong zantlai ngai cang. Anmah hi kan ministry ah a hleice in full time bak in thazaang kan petu an si. Biakku hi Denmark ah ka sawm i visa hmuh ahcun mat thla chung khi a rak um te lai. Amah ca zongah visa hmuh khawhnak hnga thla rak campiak te u. Atu hi kan tawlrel lio cu amah si ti kha van chim ka van duh. Bette u tu hi cu May thla mat thla khin ṭhitumnak tuah ding an si i khualei a kal ding si i voidang ah Denmark ah a si khawh cun kan van sawm ve te lai ti kha van chim ka van duhmi si.